Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman 44 pelajaran tangga pelajaran ibadah. Perbedaan antara laki-laki dengan perempuan di dalam sembahyang. Nah, jadi laki-laki dengan babinian di dalam sembahyang itu ada perbedaan. Jadi sembahyang itu ada berbeda hayahnya, sifat sembahyangnya, bukan rukun syaratnya ada. Kalau rukun dengan syaratnya sama. Karena an-nisa syaqaiqur rijal, perempuan itu ahun syakik jar, anu sama dengan laki-laki sama. Cuma ada perbedaan, kulul istibah tu iftiraq, setiap persamaan pasti ada perbedaan, pasti ada perbedaan. Jangan di dalam sembahyang lah nggih ada perbedaan. Di haji, di umrah pun beda. Cinta babinian yang wajib membuka muka dengan telapak tangan. Kalau lalakian nang wajib membuka kepala lawan kaki. Kan ada perbedaan. Kalau babinian wajib berkaos, babinian wajib berkerudung. Nah, jadi ada perbedaan. Di puasa pun ada beda. Ini sembahyang nih. Nah, jangan masalah nang ibadah, baik itu haji, umroh, baik itu puasa, baik itu sembahyang, ada perbedaan laki-laki dengan bini-bini. Nggih, di dalam sehari-hari pun lelaki berbeda dengan bini-bini. Lelaki bebinian pakai anteng, pakai bunel. Lelaki jangan bebunel. Supaya tahu tuh, oh ini laki-laki, bini-bini ya. Ada inya cirinya. Nah, dita. Bekandaraan yang ketahuan lelaki bebini tak. Punya bekandaraan bebinian tuh inya mah angka X. Mengapit sama ini nah. Ada lelaki mah angka U tuh pecah sama itu nah. Nah, dintunya bekandaraan. Bebinian dintunya. Munya bebinian mah angka O kayak laki-laki kada cocok, kurang bagus gitu nah. Kalau kau masuk angin. Nah, jadi lalakian mah angka X kada bagus juga, kayak bencong katanya. Nah, jadi lalakian itu dengan bebinian pakaiannya pun beda, ya kah? Gaya jalannya pun beda. Kalau perempuan orang menyambat peminim, keibu-ibuan, betina. Lelaki itu maskulin itu jantan. Oh, ditata sama itu jangan terpaling. Lelakian lembut. Jadi adalah beda laki-laki. Nah, sembahyang kita bahas. Nomor 1 laki-laki dulu. Di sini kayaknya 4 nih. Ada perbedaan laki-laki dengan perempuan di dalam sembahyang, yakni sifat sembahyang, hayah sembahyang, bukan berbeda pada rukun dengan syarat. Rukun syarat sama. Yang pertama, merenggangkan 2 siku dari 2 higanya. 2 higa itu 2 sisinya, 2 lambungnya yang ini nih. 2 lambung, kiri kanan nih lambung. Dinta siku mana siku? Ini siku. Nah, siku. Nah, jadi lelaki itu merenggangkan 2 siku dari 2 lambung. Di dalam Sahih Muslim itu jar ija sajata fadha kaffaika warfa mirpaika. Apabila engkau sujud,
maka letakkan dua tapak tangan engkau yang ini. Nah ini, dua tapak tangan. Warpa mirpaika, angkat dua siku. Angkat dua siku. Jadi siku ini diangkat, beurak halar kayak orang. Nah, beurak halar. Tangan ini kan kayak halar nih. Jangan dikariop kena bebinian. Jadi kita lalaki itu meranggangkan dua siku dari dua higanya, dari dua lambungnya. Jadi si siku ini jangan menempel ke lambung. Ranggangakan. Warpa mirpaika, angkat dua siku engkau. Angkat dua siku engkau. Ini kalau bahasa Arabnya namanya mujafah namanya. Mujafah, yujafi, mujafatan. Mujafah itu ranggang. Bahkan di dalam hadis itu ada perkataan sahabat melihat Nabi Muhammad sujud, itu ujar sahabat, ini la'ara bayadha ibtaihi, bahwasanya ulun sungguh melihat ulun akan peputihan katiaknya Nabi Muhammad. Jadi punya sujud tuh melihat peputihan katiak Nabi Muhammad. Berarti dia serma angkat banget Nabi ke siku. Inta mengangkat banget Nabi Muhammad ke siku. Sawat kelihatan peputihan katiak. Inta. Berarti dalil Nabi Muhammad tuh katiak sidin putih. Kalau kita hihirangan katiak. Napa bulu katiak ada sing cabutan. Nah, dita. Berendam di sungai mandi, sekali bangkit pada berendam mandi di sungai menjerinting undang. Sangkaan undang acan tak? Nah cuma ulun melihat arti ranggang antara siku dengan lembung. Nah itu ternyata ada dua hal yang berbeda antara kita pi sofil jamaah dengan pil infirat. Infirat itu jadi imam atau sembahyang saurangan. Nah dinta. Nah kalau kita sembahyang saurangan lalakiannya entah pian menyunat kan sembahyang sunat kan saurangannya, atau jadi apa? Jadi imam dinta. Nah itu kada apa-apa tak nang agak nang kayak hadis tadi teh anu agak terbuka bener tak. Nah cuma ulun pasan munya kita pi sopil jamaah masuk ke dalam sab 1, sab 2, sab 3 itu kata-kata mujapah itu kadang mujapah terlalu nang kayak imam sambil yang saurangan itu agak sedikit rapatakan. Cuma tetap kada bakariop juga, kada bakapit itu kada itu bini-bini kayaknya. Inta. Karena punya kita anu benar mah urak halar benar maras kawan dihiga. Itu namanya mujapatun tu'zi man ala janbaihi. Artinya ranggang yang menyakiti lawan orang kiri kanan. Apalagi sampai siko saurang debuk gitu nah. Tepantok nang dehi kawan. Kalau disuruh sembahyang menangis kawan. Seorang nyinyir juga sih kok. Nah jadi kada kayak itu. Jadi kita tuh bisa-bisalah membaca. Artinya mujapah itu la ifrata wala tafrita. Iktidal, sedang. Apakah kita itu di dalam jamaah sab nggih atau kita sembahyang saurangan. Inta. Jadi anu pintar-pintar ya, bisa-bisa ya dirasa-rasa gitu nah. Inta. Jadi ranggang itu ada dua hal. Hal kita di dalam shop, ada hal kita jadi imam atau sembahyang saurangan umpama menyunat. Kada apa-apa itu ranggang benar itu tak ada apa-apa. Gitu tak.
Nggih, jadi siku nih diurak sama itu nah. Kada dikariup ke dalam, diurak sama ini. Nah, diurak sama itu. Nah, itu namanya mujafat. Ada hikmah, ada rahasia, ada asrar. Mengapa kita laki-laki disuruh meranggangakan siku daripada lambung? Nomor 1, hikmahnya abadu an hayatil kusala, supaya lebih jauh daripada keadaan kayak orang kulir. Karena bekariop itu kita laki-laki, apalagi nang ini nang siku nih nah turun ke bawah sama ini mirip lawan apa tak? Kucing. Binatang apa yang paling kulir? Kucing. Kucing itu binatang paling pemalas. Kucing gawiannya wes toro mangan toro makan guring. Nah, itu kucing tak. Nah, kucing itu dintennya nah mau lihat juga pian sembahyang ini jang. Jadi sujud anggota 7, kata-kata anggota 7 muha. Anggota 7 tuh dahi nang wajib, hidung sunat. Itu arti muha, meletakkan muha aja wajah. Nah ditata tangan itu telapak ini aja nih nang ini aja nah batin asabi dengan batin raha disebut namanya kafun, telapak tangan. Si tak jangan sunyaan di sampai ke katiak dilukupakan, itu berarti harap ngarannya. Gitu. Bejungging. Nah itu pun yang jira ini nang hasta ini jangan umpat. Ini baik laki-laki baik bini-bini ini mirip orang pangulir. Angkat anu ini angkat siku angkat. Nah siku angkat. 1 abadu an hayatil kusala aja. Jadi sembahyang jangan kayak kucing. Yang kedua amsyatu lil ibadah, lebih rajin di dalam ibadah. Jadi nampakakan kerajinan, jangan nampakakan kulir. Nah kayak di sekolahan juga ika kan akan tuh tangan dilipat sama ini nah niat sekolahan tika tuh nih kalau tuh SD madrasah tuh dintunya nah gitu tak kadang kayak itu nah ini pengulir ini ini tuh nah mengaji gitu tak anu rahah istirahat santai. Mengaji itu jangan kayak itu bujur-bujur mengaji ini kupiah tahiring rambut tak keluar kimak baju itu berarti tagur anu bagusakan kopi ya bagusakan baju bagusakan kita di hadapan ilmu di hadapan nasi aja beradab apalagi di hadapan ilmu. Nah dinta jadi ansyatu lil ibadah. Yang ketiga ablagu pitam kinil jabha wal amfi min mahalis sujudi, lebih bersangatan meletakkan dahi dengan hidung tempat sujud. Jadi punya kita bedinto nah jadi tatikin kajar orang dahi itu hidung tatikinnya itu tak punya sama ini mah andak mah awang-awang bisa dahi hidung. Nah mah awang-awang tuh model kayak kada ditatikin. Nah itu diantara hikmah mengapa jadi meranggangkan 2 siku dengan 2 higa tuh sisi lambung kita nih nah. Ini lelakian dulu lah karena bebinian karena di bawah. Dan meranggangkan perut dari pahanya, parut dengan paha ranggang. Itu nama kalau di dalam kitab tuh ulun lihat namanya iklal, namanya akalla yukilu iklalan. Iklal tuh artinya rabul batni, mengangkat meranggangkan perut dari paha, dari 2 paha. Jadi ada mujabah, ada iklal. Cuma ini diulah 1.
Munya diulah berpisah apa 5, ini 4 jeneh. Jadi musannif penyusun kitab ini mengambil 4 karena mujabah ranggang siku dengan ranggang lambung itu diulah 1 lawan meranggangkan perut dari paha. Nah, dia minta. Jadi perut dengan paha itu diranggangakan. Di mana itu? Di waktu rukuk dan sujud. Cuma garisi sujud. Ulama ma'iktisar tuh mengambil ringkas itu pis sujud. Rukuk itu pasti ranggang. Rukuk asal kita apa itu siku-siku. Kan rukuk itu kan siku-siku tuh. Sama ini nih. Berapa derajat? 90 derajat. Nah, sujud ini yang mahalu mazanil ilsaq. Jadi al-iktisar itu jarpi sujud li'annahu mahalu mazannatil ilsaq. Karena sujud itu tempat sangkaan ilsaq. Ilsaq itu berampit, berait, begumpal, nang kaya kalimbuai. Tah juga kalimbuai. Nang kayak kucing kedinginan di sujud gitu. Kalau rokok jarang orang begumpal tuh jarang, karena kita rokok itu pasti ranggang sudah. Nah jadi minta garisi sujud, minta garisi sujud. Nah jadi oleh karena itu kita laki-laki sujud pun paha dengan lambung kita ranggang, jangan agak ditarik sedikit awak kita ke belakang, agak maju sedikit, ulun minta pondokan lah, piang kesini, kita suruh pondokan, ya, minta rokok lo piang, berdiri, ya berdiri, nah rokok, nah jadi rokok. Lalakian batis shibran sekilan batis biar. Ya, lawan batis itu rata sama ini. Jangan tak kayak ini. Apalagi tak kayak itu. Gitu nah. Nah, ya sama itu bagus batisnya. Lurus ke kiblat. Nggih. Kada kayak ini kada. Ini kayak itik. Sama ini rata sekilan. Bebinian setabah. Seini. Nah, itu lalakian. Rokok pian. Nah, rokok ini antara belakang dengan leher rata. Buli kepala ini kada rata, menyacangan ke sejadah. Nah, angkat sedikit kepala pian. Nah, berarti pian jangan ke tempat sujud. Jadi belakang sama leher. Belakang dengan leher rata. Jangan kayak pesawat naik, jangan kayak pesawat turun. Boarding lawan landing, boarding. Atau pian boleh meratakan kepala. Kalau rata kepala, mata pian cangang ke batis, coba cangang batis. Nah, ini jangannya papan, ini tambus ke sini. Tambus, munya ingat cangang, coba cangang ke tempat sujud. Ini tertumbuk di sini. Nah, jadi boleh cangang, cuma ulun senang cangang ke tempat sujud juga bang. Kalau cangang ke batis, kena teritihi kuku kawan, ketanding. Wah ini hancur lagi kukunya nih. Nah minta, ini diranggangkan sedikit sama itu. Nah sama itu. Kalau bebinian, kena sama ini bebinian. Yang ini ke lambung sama ini. Kada kayak gini bebinian kada. Sama ini. Jadi bebinian lalaki sama ini beurak halar. Bebinian bakariup halar. Paham bebinian? Nah, dia kata. Cobaan pian sujud. Ya sujud. Pian punya sembahyang saurangan atau jadi imam, kada apa-apa posisi agak melebar sedikit. Kalau berjamaah maras kawan.
lah, apalagi siku kita tekana muha kawan beta tangisan yang nah dinta ini posisi ini bisa sejajar pian munya di swab sejajar dengan ini sama itu nih coba lihat sama ini juga jadi sujud itu sekitar sekilan coba kira-kira sujud itu sekilan sama ini sekilan sama ini ranggangnya sekilan sama ini nah sekilan ini kurang lebih jelas kan usah sambayang dikilani kalau hendak sujud dikilani sama itu dulu nah sama ini dipaham ya kalau nah sekilan sama ini nah sama ini nah jadi sujud sama ini nah jadi model mirip ada juga mirip kita takbir sama ini nah dinto ini posisi tangan kita ini boleh sama ini anu mankibai boleh antara dua kepala kalau dua kepala maju sedikit sama ini dua kepala berarti posisi muha kita sujud di antara dua tangan boleh atau antara dua kalau dua bahu berarti ke sini nah ini dua bahu berarti di sini posisinya ada di sini kalau di sini berarti sujud kita antara dua al-wajah baina kafaini sama ini atau sujud sama ini berarti sujud kita man kibai dua bahu ulun ambil dua bahu nyaman betunjulnya kayak nak tunjul naik nah sama ini nah sama itu jadi sama ini nah kalau kita sembahyang jadi imam atau sauraman kada apa sama ini no kada apa kita ampun wilayah ya kalau munya kita berjamaah rapati sekian kada pengerapat ranggang juga lah cuma kada ranggang benar nah sama itu sekali lagi tong ya sujud nah ya nah langkar benar ya sudah jangan lawas kena guring sujud nah jadi ulama mengiktisar itu sebenarnya pintangan sujud kada pintangan rokok kalau rokok insya Allah parut dengan paha pasti ranggang karena kita siku-siku kan siku-siku otomatis lambung dengan paha itu ranggang karena siku-siku yang terjadi itu pintangan sujud nah dinta jadi di rukuk kita laki-laki siku ini agak dibuka jar orang kampung urak halar kalau bebinian mengeriup menutup halar cuma tetap dia bebinian lalakian siku paham ya kalau sama itu nah yang ditekankan tuh sujud cocok Nabi menyambat ijazah tak apabila ikam sujud paldo kapaika warpa nirpaika artinya letakkan dua kapaika tuh yang ini nih nah angkat dua siku nah jadi lalakian sama itu lalakian satu sudah yang kedua bernyaring pada tempat disunatkan benyaring sunat benyaring itu sembahyang maghrib 2 rakaat pertama sembahyang isya 2 rakaat pertama dengan sembahyang subuh. Subuh memang 2 rakaat. Itu disunatkannya
nyaring. Nah ketika disunatkan nyaring, maka yang mengangkat suara adalah laki-laki. Nah jadi kita laki-laki itu jahar namanya. Jahar itu nyaring. Itu tak. Kalau bebinian sekalipun inya sembahyang maghrib, sembahyang isya, sembahyang inya gemet. Apalagi di rumah ada sepupuan datang, ya kah? Ada sepupuan datang. Jadi kada nyaring. Inta anu apa tuh ngarannya lelaki jadi nyaring, memang lelaki tugas lelakiannya nyaring. Karena apalagi inya jadi imam atau inya sembahyang saurangan. Guru siang bang guru bisa nyaring, oh siang bisa nyaring. Sembahyang Jumat, sembahyang 2 hari raya, Idul Fitri dengan Idul Adha, nyaring kalau tak nyaring. Itu ngarannya di tempatnya nyaring. Kita sunat. Kalau imam pasti nyaring. Kada mau kada nyaring, maras orang. Tidak tak timbul salamnya lagi. Tidak tak. Jadi imam harus nyaring. 2 sudah jahar namanya. Tadi mujafah wa iklalun, kemudian yang kedua jahrun, mengangkat suara nyaring, jahar. Itulah laki-laki. Laki-laki nyaring. Cuma pasan kalau sembahyang sunat nggih anu mayu talinga kita aja. Kita. Kalau mayu talinga orang hanya nyaring. Kalau mayu talinga seorang itu namanya sir. Sir itu gemet. Jadi sembahyang selain yang disunatkan nyaring, berarti kada disunatkan nyaring. Jadi jangan nyaring. Kita masuk raudhah di Madinah, ya kah? Baca Quran, ngaran semangat nih, hati ini bawaan hati kesesanangan masuk raudhah. Berdoa tuh agak nyaring. Ada orang Arab sembahyang tuntung salam ditagurnya anu rendahkan suara, ikhfat sautaka, artinya rendahi suara. Aku sembahyang. Oh ibu jur berarti pahamannya kita membaca Quran, kita berdoa lah terganggu orang sembahyang kada boleh inta. Jadi orang sembahyang lawan orang yang kada sembahyang baca Quran manang nang sembahyang. Nah orang sembahyang ini pulang ingatakan pulang, apalagi seorang makmum yang nyaring itu kan imam, makmum ndak nyaring. Nah kita membaca Fatihah itu jangan sampai kedengaran orang sampai 10 baris kedengaran masih bewaswis lah pulang. Yang maras itu orang nang dihiga, orang walad dalin sudah tak ihdinas, tak iringi nang ihdinas orang walad dalin tak ihdinas, tak umpati nang bewaswis, bang. Hanta ganggu orang lah. Guru punya bebinian pang imam, nah boleh nyaring dengan catatan jangan ada ajnabi, jangan ada orang lah lain, putri betunggal putri kajar orang. Nah dikata. Cuma biasanya di pondok putri itu punya maghrib, isya, subuh tuh bisa juga imamnya lelakian, pengasuhnya kah, diwan gurunya kah, nah bisa. Seandainya bebinian boleh ha nyaring guru, nyaring boleh nyaring, cuma nyaring mayuinya juga. Nah kemudian pulang yang ketiga. Yang ketiga menagur imam dengan mengata subhanallah. Subhanallah. Itu lelakian tuh menagur imam dengan maksud zikrullah. Maksudnya membaca subhanallah tuh zikir. Kadang niat menagur haja. Kalau niat menagur haja bepandir ngadanya, punya bepandir batal. Jadi hati-hati tak. Guru niat menagur lawan zikir aman, karena ada niat zikir. Nang apik itu zikir haja atau apik. Ada kisahnya sahabat Nabi namanya Mughirah bin Syu'bah. Mughirah
Al-Mughirah bin Syu'bah. Mughirah bin Syu'bah ini jadi imam anu masa tabiin, sidin sahabat nggih, cuma jadi gurunya tabiin. Nabi meninggal sudah, Nabi kita wafat sudah. Jadi Al-Mughirah bin Syu'bah ini sembahyang. Ketika sembahyang tertinggal tasyahud awal. Tertinggal tasyahud awal. Berdiri sih kan. Kalumpanan tasyahud awal. Ketika sidin kalumpanan tasyahud awal, anu nih sunat apa semalam, sunat abad, munya tertinggal sujud sahwi. Jadi Allahu Akbar tertinggal tasyahud awal, lalu ditagur oleh jamaah makmum. Ujar makmum, subhanallah, subhanallah, sambil duduk. Kan bangkit pada sujud tuh kan duduk tuh, duduk tasyahud. Sedangkan Mughirah bin Syu'bah bangkit berdiri. Sidin kan diingat bangkit ditagur oleh subhanallah. Nah ketika ditagur, cuma sidin sudah berdiri tegak, sudah tagawi rukun, sudah intisab, sudah qaiman, sudah tagawi rukun. Orang alim kada mau turun, maunya turun batal sembahyang. Jadi sembahyang saurangan atau jadi imam maunya pian tertinggal tasyahud awal, cuma tak caget-caget sudah, jaknya belum caget kada apa, kau aja bebulik. Nah ini caget sudah. Nah ketika caget itu kada boleh turun. Yang boleh turun itu makmum. Imam tasyahud awal, jemaah lain tasyahud awal, seorang makmum aja mendusur. Tahu juga kan mendusur? Mendusur naik. Itihi kurang atahiyatul. Imam atahiyatul. Nah kita makmum wajib turun karena ngikut imam. Ngikut imam wajib. Al wajib la yutraku illa bil wajib. Wajib kada boleh ditinggalkan kecuali untuk menggawi wajib. Berdiri betul wajib, ngikut imam wajib. Si berdiri betul ini boleh kita tinggalkan untuk ngikut imam, karena ngikut imam wajib. Lain sembahyang imam, baik lain sembahyang saurangan, berdiri betul wajib. Tasyahud awal sunat, kada boleh ditinggalkan wajib untuk menggawi sunat. Al wajib la yutraku bis sunnah. Wajib kada boleh ditinggalkan untuk menggawi sunat. Lalu ada yang menagur subhanallah. Sahabat Nabi Al-Mughirah bin Syu'bah sidin tetap berdiri. Bahkan di dalam kitab hadis itu disuruh sidin lagi bersubhanallah. Jadi ujar Mughirah subhanallah. Anu subhanallah artinya sidin menyuruh apa? Menyuruh berdiri. Jadi makmum mengata subhanallah karena tertinggal tasyahud awal, cuma imam sudah berdiri tegak. Rupanya makmum ini tasyahud, lalu ditagur oleh imam. Imam nang menagur makmum. Itu di dalam kitab sama itu. Jadi ujar imam, ujar Mughirah subhanallah. Paham makmum? Ya nang berdirian tak. Tuntung salam bicara maham. Ujar Mughirah, ulun pernah sembahyang di belakang Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pernah tertinggal tasyahud awal. Nabi Muhammad manggawi sujud sahwi. Nabi Muhammad kada turun untuk tasyahud awal karena sudah tegak, jakanya belum tegak. Nah, disinilah di dalam kitab Bidayatul Hidayah, kitab Marakil Ubudiyah sarahnya susunan Imam Ghazali, itu Imam Ghazali menyarankan bagi kita sembahyang apalagi imam itu kalimat Allahu Akbarnya itu bangkit pada sujud kedua naik ke atas itu
habis takbirnya tuh intisaf, pakai fa bukan pakai ba. Intisaf bukan intisab. Intisab tuh nispun, nispun tuh separuh. Siapa yang jadi imam di sini? Jadi Allahu Akbarnya itu separuh naik Allahu Akbar, jangan sampai ke atas. Karena komplain sama ini. Kita sujud. Kita sujud. Ulun jadi imam nah. Nggih. Jadi Allahu Akbar. Jadi akbarnya tuh jangan sampai kemana? Satu, munya imam takbir itu sampai ke atas, itu makmum pasti kada mengangkat kepala. Munya inya kada mengangkat kepala, di mapa inya hendak menagur imam tertinggal tasyahud awal. Paham ya kala? Di mapa imam makmum hendak menagur imamnya aja belukub. Makmumnya aja belukub. Satu. Yang kedua, imam itu seandainya membaca Allahu Akbar sampai Allahu Akbar, itu makmum kalawasan sujud. Sujud lawan imam aja sudah lawas, tambah nang imam Allahu Akbarnya sampai ke yang maras tuh salismaan, titikan hingos. Jadi beri kesempatan makmum itu supaya bangkit. Jadi pintangan duduk istirahat itu sudah kalimat Allah. Ketika kita tangan betunjul itu sudah akbar. Jadi ketika naik Allahu Akbarnya sudah kosong. Jadi sama ini Allahu Akbar. Orang bangkit loh. Ketika orang bangkit subhanallah. Entah dangkik sama ini. Oh turun. Kada tuh bujur. Jadi kita kawa menagur imam, munya Allahu Akbar sampai ke berdiri, si makmum tuh beumuran sujud, munya sujud di mapa hendak tahu pada, kecuali makmumnya nang sujud menjingok. Kada mungkin menjingok. Paham ya lah? Nah sama itu di kitab tak. Jadi ada hanyar nih belajaran di pondok. Jadi ada kitab Bidayatul Hidayah. Dia tuh ada pulang kitab nang lain, ada rujukan. Ketika kita duduk istirahat itu sudah Allah. Ketika kita tangan kita betunjul ke atas itu sudah akbar. Berarti pahamannya kita nang bangkit daripada sujud kedua itu naik ke atas itu sudah kosong, supaya makmum itu bangkit. Satu, makmum kada kalawasan sujud. Dua, makmum itu kawa mengetahui imam itu tertinggal tasyahud awal atau kada. Munya sudah berdiri subhanallah, apa faedahnya? Iya nang Mughirah bin Syu'bah subhanallah artinya ikam nang subhanallah. Dinto artinya kada aku nang subhanallah, ikam nang subhanallah. Ikam nang berdiri, jangan aku disuruh turun. Munya aku turun batal. Itu di kitab sama itu. Rami kisah Mughirah tak? Abah mintuha ulun bebacaan maghrib isya malah jadi tafsir. Sembahyang maghrib sidin tak tinggal tasyahud awal. Jamaah nih muparakah. Jamaah nih menagur subhanallah. Abah mintuha ulun nih alim sih dia. Karena sudah berdiri betul kada turunnya dia. Sekalinya ada pulang menagur subhanallah dia. Imam ini kada pasiam gitu nah.
sampai 3 kali subhanallah ujar. Jar abah mintuha biar 1000 subhanallah. Kada turun aku jadi turun betal. Orang alim kan tahu. Yang kada alim tuh yang menagur. Cuman kejadian itu jar abah mintuha ulun berkisah kiri kanan nih nah batahiyatul. Lalu sembahyang tuh masing tuntong sembahyang bawirit sidin hari itu kada membaca tafsir belajaran masalah fikih sampai ke Isa ujar sidin buhan ikam ini seharusnya bangkit supir munya kada singgah di angkinang jangan mengatupat taros kita ya kalah kada singgah di kandangan nih bapak seorang penumpang nih mau ompati supir ada aja kayaknya sujud sahwi. Nah papa idenya pin tahiyatul nah magun juga sujud imam sujud sahwi seorang kada umpat batal. Nah ditata nah kada mau kada beilmu. Nah 4 yang keempat aurat laki-laki antara pusat dengan lutut. Ini pusat dengan lutut. Jadi kayaknya punya umroh, mudahan umroh haji memakai izar tapi memakai ridho diulah selindang. Nah didata selindang hukumnya sunat tapi hukumnya wajib karena kita laki-laki pusat dengan lutut aurat lah. Jadi bahu kanan nih ditutup waktu tawaf kan dibuka namanya ittiba'. Bahu kiri ditutup, bahu kanan dibuka. Dinta kalau sunatnya mau umpatin Nabi Muhammad nih. Nah ketika sembahyang sunat tawaf atau sembahyang zuhur asar rahatan tawaf itu ditutup. Ditutup bahu nih jangan dibuka. Jadi dada nih jangan dibuka sembahyang menghadap Tuhan. Jadi diulah tapih wajib karena nutup pusat lawan lutut. Nggih, karena aurat. Memang aurat itu antara pusat dengan lututnya kada aurat, pusatnya kada aurat. Cuma di kitab bajuri itu wajib juga ditutup karena layatimul wajib illa bihi bahwa wajib sesuatu nang wajib kada sempurna kecuali dengan itu ditutup juga maka yang menutup pusat lutut pun wajib. Ulun pasan lalakian yang memakai kain ihram atau pian sembahyang betapih cuma kada pakai salawar dalam enggi nang langkarnya itu ketika sujud anu batis kita tuh rapatakan anu kumpulakan kada tafrik asalnya tafrik karena kita berhubung kada bersalawar dalam kumpulakan supaya dua batis kita tuh mendinding pejuntaian panjang banget sawat pejuntaian. Nah guru kada apa-apa lah sisi tampah kelihatan waktu sujud kada apa-apa. Jadi kelihatan sisi tampah ketika sujud itu tidak membatalkan, itu aspal hukum bawah mas hukum bawah kada apa-apa itu. Hukum aspal itu kan bawah. Nah dinta jadi alangkah bagusnya dinta nah sama itu sama sembahyang ihram kita berihram lah kada boleh besar dalam lah jadi dinta nah jadi sujud tuh dinta batis kita dinta mendinding ngarannya. Nah dinta nah kemudian perempuan jadi sudah 4 lah tadi lah ya kalau mujabah jahar tasbih aurat 4 iklal diulah 1 kamujabah. Perempuan nomor 1 bebinian merapatkan sebagian anggotanya dengan sebahagian. Ada di dalam kitab hadis Nabi Muhammad melewati 2 perempuan. Rupanya Nabi kita melihat bebinian tuh sembahyang. Rupanya sujud kayak laki-laki. Lalu ditagur oleh Nabi Muhammad ketika tuntung sembahyang. Ujar Nabi Muhammad ijaz sajadtuma oh bebinian apabila ikam sujud berdua nyata tasniyah
Sajadah, sajadah, sajadu, sajadat, sajadata. Apabila ikam sujud berdua, ya kan? Nggih, ma ba'dal lahmi ilal ardi, maka kumpulkan kamu berdua akan sebagian badan kamu ke bumi. Ejar kita tuh biasanya mangariop tadi. Jadi babinian mangariop. Jadi babinian nggih anu apa yo anu katiak tuh ditutup. Lalakian katiak tadi apa? Dibuka, babinian ditutup. Nah, sama itu. Karena munya sujud babiniana anu tangan pian tuh sikunya masuk ke dalam. Kayak itu nah. Kalau lalakian kan mengeluar, babinian mangadalam mangariup. Ada lalakian mangariup ke dalam juga. Anu je nyaman, dia panas dia. Rupanya musim dingin sok. Nah, tuntong sembahyang sekalinya mah ikut ke koko, bincong sekalinya. Cocok kae, rasa kada berasa aja gitu nah. Oh bebuhannya nang sujud tuh bebuhannya. Nah kemudian pulang yang kedua, jangan bernyaring di dekat laki-laki yang lain. Nah ada ya laki-laki aja Nabi. Guru empat betakon, suara bini-bini aurat atau kada aurat? Suara bebinian itu kada aurat, muktamadnya kada aurat. Jadi bebinian tuh suaranya kada aurat. Cuma bebinian tetap inya menjaga suaranya di hadapan laki-laki halat. Laki halal itu kalau konang anu nang apa jar nang allaji pikal bihi maradun jar. Kalau pikal bihi maradun anu di hati laki-laki itu ada penyakit nifak, anu utak salingkuh, utak mesum, utak jorok. Itu di kitabnya tata. Jadi bebinian tuh munya beti teleponan atau ada orang anu bebiniannya bagus suara tuh jangan dilembut-lembutkan, jangan lembut-lembutkan. Nggih. Ada panggilan nomor baru. Lain abah, lain keluarga, lain kakak, lain acil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mau dinto bibinya waalaikumsalam. Mendayu-dayu itu jangan. Habis pondokan kada kawa guring malam. Keingatan suaranya. Nah, dinta jangan mendayu-dayu itu jangan. Kada aurat pang gitu nah. Sama itu. Nah kemudian pulang atas speak nomor tiga menagur dengan bertepuk. Jadi munya laki tak salah ditepuk. Kayak apa menepuknya tasbik menurutnya. Memukul batin tangan kanan pada zahir tangan kiri. Ini batin kanan nih. Ini kanan, ini tangan kanan, ini tangan kiri. Ini batin kanan, ini zahir kiri. Jadi sama ini. Nah, jangan sama ini. Ini karamian. Ini betal sama ini. Nah, cuma di kitab itu seandainya bebinian membaca subhanallah karena inya di rumah beimaman lawan lakinya, paham ya? Nah, seandainya bebinian membaca subhanallah itu khilaful aula la yukrahu kada makroh. Nah apalagi diampiki kada paham, kada mengaji subuh Kamis, kada paham. Napa aja bini tuh kok nyamukan sakoja, napa nyamuk. Nah dia ketahuan menagur, tertinggal kunut laki subuh tertinggal kunut. Nah dengarakan ulun kunut. Kalau kunut kan nyaman ditagur loh, karena makmum berdiri. Jadi dahi ini selama belum sujud maka si imam atau sembahyang saurangan boleh napa? Bebulik bangkit untuk menggawi kunut. Cuma punya dahi sudah ke lantai tidak boleh lagi. Sama tadi yang berdiri betul tadi. Yang tertinggal tasahud
awal. Nah itu pang perasaan ulun lah, kalau orang tertinggal kunut kita nyaman menagur karena kita makmum berdiri sami Allahu liman hamidah. Yang kasus ini tasyahud awal, karena tasyahud awal itu kita makmum sujud melihatlah imam berdiri dan melihat. Nah kehendak ulun tadi si imam itu separuh intisof, bukan intisab, separuh nispun, separuh naik ke atas tuh sudah, supaya makmum bangkit. Ketika bangkit melihat imam hendak naik, subhanallah turun imam. Nah langkar tak mengaji tak. Nah sudah. Kemudian yang keempat, yang terakhir, aurat perempuan seluruh tubuh kecuali muka dengan 2 tapak tangan. Oh bebinian, ini dagu nih bebinian ini ngelalamakkan di sini nah. Nang apalagi gulunya yang ini wihang nih muha, wihang muha, dagu nih muha. Cuma di bawah dagu yang ini nang lalamakan ini aurat. Jadi bebinian punya bemukana itu nah. Ini nang kelihatan ini nah. Nah, jadi bebiniannya nang bagus ulun senang mukana itu yang ada ininya nah, yang ada apanya, ada apa ngarannya, kainnya tuh itu nah. Itu nah. Nah, langkar bener bebinian nah. Lawan bebinian naik pulang ngelangkar itu mukana itu becincin be itu nah be bakait be utas becincin. Jadi munya takbir kada te ulur ini aurat ini aurat nah aurat nah. Paham ai kalau bebinian? Nah itu jaga-jaga banget tuh, jaga banget. Jadi muha dengan telapak tangan, nang lain wajib ditutup sampai ke batis batis. Ingat akan rambut, hati-hati bebinian ini nang rancak sembahyang tak ulang gara-gara rambut keluar. Nang langkar tuh bebinian pakai apa orang tua bari pakai talakong. Jadi talakong tuh, cuma ingat akan talakong tuh jangan menutup dahi sujud pulang kena telukupi. Nah jadi jaga-jaga bener sembahyang bebinian nah. Hati-hati cara bemukana cok bajunya gana ranggang lah pulang gulu kelihatan. Nah dinta kada mau sembahyang sama kita dinta. Nah kemudian memindikan sembahyang yakni jamak kasar. Nah selagi akan datang kita belajar sembahyang musafir yakni sembahyang menjamak dengan mengkasar. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu soleh solehah. Yang paling penting mudahan mati kita husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, ya wasi'al karami, ya Rabbi bil Mustafa balagh maqasidana, wa madha ya wasi'al karami, ya Rabbi bil sidana waghfir lana ma madha karami, Rabbi fanfa'na wahdinal husna wa amitna fi wa mu'afati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat.